Изааӡари, зыда ԥсыхәа ҳхәарҭам аԥсуара астатус аҿар рыбжьара ахьызҳара ишаҿу азгәарҭахьеит ауаажәларра. Ари апроблема уажәы акәӡам ианцәырҵ. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаҩы аԥсуара ныҟәигозароуп. Уи ихшара ирылаиааӡароуп дшыхәыҷу инаиркны. Аԥсны ашколқәа рҿы аԥсуара амаҭәар алагалара азҵаара ықәгылоижьҭеи ҳҳәынҭқарраҿы кыр ҵуан. Убри алагьы ааигәа атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны ашколқәа рҿы аус аулоит амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр. Уи алагалахоит ԥсыуала ааӡаратә система ашьҭыхразы. Дарбанызаалак ашкол иалго ауаҩԥсы иаҳароуп, ибароуп изыхьӡу ааӡара, изыхьӡу ԥсуа ҵасла хымҩаԥгашьа, изыхьӡу аҭакԥхықәра, жәларык рыхьӡала џьара уаннеиуа, ҳәынҭқаррак ахьӡала акы анӡыруго, убри аҭакԥхықәра ауаҩԥсы иеилкааразы ари ахьалаго ашкол аҿоуп. Ари аидеологиа ахы ахьыҵнахо хымԥада ашкол аҿоуп. Хьысҳарак ыҟоуп азоуп ҳара иахьа ари азҵаара ҳзалацәажәо. Еиҳа изхарада ҳәа алацәажәара уажәшьҭа иаԥсам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, уи изхароу ҳахьынӡаишьҭаз ҳара абиԥарақәа ҳацәцеит. Амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр еиҿкаахоит Аԥсны аҵара министрра аҩныҵҟа. Ацентр иалнаԥшаауеит ашколқәа рҿы аус зуло иҷыдоу арҵаҩцәа. Убри аан иҳәатәуп аурокқәа рҿы аԥсуара маҭәарк аҳасабала ишалагаламхо. Уи азы ахәыҷы ахәшьара аӡәгьы изықәиргылаӡом. Иара иаарту аурокк аҳасабала ауп ашкол хәыҷқәа ишрызнаргало. Аԥсуаа ирҳәоит, ҳаишьыра абри акы уацуандаз ҳәа уҳәо, убыс ауаҩы дҳааӡароуп, иаԥсуара дырны, иара убри аамҭа азыҳәан аамҭа дақәшәо. Абыжьбатәи, аабатәигьы машәыршәа шақәа иалхӡам, абри рышықәс, бжьаратә шықәс убыс иҟоуп, зны-зынлагьы еиҳа аус, иара ааӡара аганахьалагьы аус рыдуларагьы хәыҷык ахьанҭарақәагьы ацуп. Мчыбжьык ахь ҩынтә, иахьазыҳәан усоуп апрограмма еиҿаҳкаарц ҳгәы ишҭоу. Аурокқәа ирылагаанӡа ҳәа абри нулевые уроки ҳәа иҟоуп, нулевые уроки ҳәа. Убри иазгәаҭаны ашьжьымҭан ашкол аҿы ианнеилак, абри аганахьала аусура аиҿкаара. Аҿар рыбжьара ԥсыуала ааӡаратә система ашьҭыхразы ашколқәа рҿы иалагалахо аԥсуара ацентр абыжьбатәи, аабатәи аклассқәа ирзырхоуп. Ацентр аус ацнаулоит аԥсуа культура ахәышҭаара ахьеизго музеик аҳасабала Мгәыӡырхәа ақыҭан еиҿкаау аетнопарк. Убасгьы аԥсуара ӡырызго амузеиқәеи аҟазацәеи ауааи адыԥхьалахоит. Иаарту аурокқәа мҩаԥыслоит атеориатәи апрактикатәи знеишьақәа рхархәарала. Идентичность ҳамҳәо ауаҩы ихы излаидыруа ҟазшьарбагақәа роуп. Сара саԥсыуоуп иҳәозар, ауаҩы ихы злаидыруа арбагақәа. Иара убри аамҭазы адунеи ду дашьашәалан иаҟаҵара. Аха итәыла, иԥсадгьыл азхьарԥшра иаҳа инарҵауланы. Анаҩсан, ари даара ҵакы ӷәӷәа змоу, иара убри аамҭазыҳәан иуадаҩу қәкуп иара. Ари амаҭәар зҭило рзы ԥхынгәы 21 инаркны иалагоит арзаҳалқәа рыдкылара Аԥсны аҵара министр аҟны. Иара иатәу асаит аҿы ихаурҭәар ҟалоит анкета. Анаҩс алахәылацәа рыбжьара аицлабра ҟалоит, имҩаԥыргоит аиҿцәажәарақәа. Абраҟа иҳәатәуп алахәыла занааҭла дырҵаҩымзаргьы шауа. Иҟалоит уи дҳақьымзар, мамзаргьы дҭоурыхҭҵааҩызар. Зегьы ирызку ԥсыуала дхәыцуазароуп, иԥсадгьыл бзиа ибозароуп, иара ихаҭа аԥсуара ныҟәгашьа дақәшәозароуп. Згәы мбылуа ари аидеиала, ихы инаркны ишьапаҿынӡа абри аидеиала дымбылуазар, иалҵӡом акагьы, илшароуп ахәыҷқәа рызнагара. Убри инашьҭаргыланы исҳәар исҭаху, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны ҳара ҳхәыҷқәа рзы иаатуеит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи олимпиадақәа рхы рылархәразы, аусмҩаԥгатәқәа рхы рылархәразы. Аамҭақәак раԥхьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳара иҳамаӡамызт. Ари аҭагылазаашьа ҳара иҳазцәырнагоит ашәарагьы, избанзар адунеи ду уара уаныхәыҷха уахәаҽыр ҟалоит, аха убри ҟамларц азыҳәаны ҳара дҳааӡароуп цәаҩала, хәыцрала иаԥсыуоу ауаҩԥсы. Анҭыҵ данынҭыҵо, иибо даланагало акәымкәа, иара ихатәы аӡыргара, ашьақәырӷәӷәара илшо. Убригьы дзааӡо, убригьы дныҟәызго анҭыҵ абри ааӡара знапы ианаҳҵо ауаҩԥсы иакәхоит. Зыӡбахә ҳәоу ацентр аус ацнауеит аҵара министрра анапаҵаҟа иҟоу арҵаҩратә институт. Дара роуп атемақәа аурокцыԥхьаӡа иахысшараны иҟоу. Аԥсуара закәу ахәыҷқәа иреилзыркаауа, идзырҵало ацентр ахь ирыдыркылараны иҟоу ауаа руалафахәы еиҳа еиҳахоит ашкол арҵаҩ иуалафахәы аасҭа. Аҳәынҭқарра аиҳабы иҳадиҵеит ари хра злоу, ҷыдала ахылаԥшра зҭаху хырхарҭоуп ааӡара. Убри азоуп ари ахырхарҭа ҷыдалатәи ауалафахәы ззазыԥшаахо. Араҟагьы иазгәаҭоуп Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаимадара инақәыршәаны ауалафахәы залххоит. Араҟа иҟалоит Урыстәыла аҳәынҭқарра апрактика ҳхы иаҳархәароуп, избанзар, анапхгара дазыманшәалазароуп. Уи изын иаԥҵахоит акурсқәа ара Аԥсны, иара ирыдигало атематика дазааигәаны, ахәыҷқәа дырзааигәаны, рызнагара дақәшәартә еиԥш. Изымҩаԥгахоит апрактика Аԥсны анҭыҵ Артек абазаҿы, Сенежа абазаҿы, иаҳҳәап, абарҭ ахәыҷқәа аус рыдулараҿы, реидкылараҿы, рнапхгараҿы иаҭаху анапхгара азын ауаҩԥсы илааӡара ари зегь ҵалатәуп. Аԥсуара аҳра ахьауло, амилаҭтә идеиа аныҟәгара аҿиарҭа ацентр Аԥсны ашколқәа рҿы иалагалахоит иааиуа аҵарашықәс инаркны. Уажәнатә аиқәыршәара иаҿуп аԥсуа цәа зху аметодикатә знеишьақәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.